Tini krung ye chini bo Smai TV YouTube channel bai krungphlai ye tongnai chini mma-mpha takhu mkhu hanao phaiyong kchal sampha ni joto no khakchangmo ni hambai mai ya phaih ou. Tini yo nrao ni nangkhruhmo, nrao ni pal rimo ni baoh ye se bodei khe ye kautma nangmo bai, kautma kaham bai, hamya bai jeba rao sakhouhlai ye tongnaima tini yo chung kha srang ye sakhouhlai ye tongmai ou. Are baoh ye uchih ha kabo phinai buskang wo pho nrao jeba kautma nuhsaonai ni baoh panda wo, siphlai tongnai ni baoh panda wo choya ye krungphlai tong di chini Smai TV YouTube channel bai. Phai di hing khe tini ni kautma chung nailai naigra na, abo khe bodei se. Tini yo khe chung Bru ADC demand khe yagmo bai haphung hathái thuruhmo ni kautma social media kasamo no tui ye skru ye salaigra na. Tiprasa ni rights maimar no kchaih khe ni Tipra Motha ni tuiphang rao khorang tuisalai tongmo ni jora wo no Tripura ni Bru baithang ni panda alka Bru ADC khathoih yagnai demand kasa ha. Bo demand are khe ba saingmung no tui ye andolon are khe ba khorang ktor khe tuisa yagnai hing ye taoh wo ong tongmo jora wo Bru baithang ni keha mthohkta achai ha. Bru baithang ni mthohkta ni mmung khe Bru Raikchak Raiksom United, short khe ye sani thanng khe BRU, Bru. Bo mthohkta achaimo ni lanta lanta wo no Central Home Minister bromnang Amit Shah ni thing yo saingmung kautoi pho hoih yag ha. Aro mungbroi demand are khe ba saingmung tong ou. Abo rao ni bsing yo saingmung ktorther khe Bru ADC. Abo ni loge wo BRU ni tuiphang demand khe phi ou, chini kau le Kokborok ya, himba Kaubru se. Kokborok le Debbarma are khe ba Tripuri baithang rao ni kau se hing ye. Abo no kar ye baithang pho chung le Tiprasa ya, Bru baithang se hing ye pho saphi ou. Himba brao no keha phaing phaing khe Tiprasa snam ni hing ye saohthaih nai tong ou. Akhe phaing phaing khe Kokborok sanai msong snam ni hing ye pho saohthaih nai tongphi ou. Abo no Bru baithang rao ha wo phi ye thanng pho, pose ye lamai ya. Abo thaoh ya ye Tipra Territorial Council no pho kasomung tongphi ou. Sathai klái ou, taoh ni ADC no mmung kta slái yagnaima hing ye Tipra Motha akhe Central Government ni thing yo kau tuisamo tong ou. Himba BRU ni tuiphang Central Home Minister no written objection ri ha, akhe demand khe ha Tripura Tribal Territorial Council se ma ong nai hing ye. Bru baithang ni tuiphang tini pho sa tong ou bodei khe, sal sisa skang wo Tipra Motha bai Central Government kau khalai ou, are khe ba chukti onglai ou. BRU Bru Raikchak Raiksom ni tuiphang Home Minister no written sungmung ri ou. Abo kau khalai thing yo tma tma sro chini baoh ye chuhmo bthai tong, srai khe khukhlai ye ma phnuh nai. Tma ong mi hing khe, Tipra Motha bai chukti are khe ba kau khalaimo wo Bru Reang no khoh ye tre ktor steh msong rao pho bkha khihmo tongpai ou. Are ong mi, abo chukti kau khalai thing yo tma tma kauthai rao khathoihlai ha, abo rao no srai srai khe si yag nai nang ou hing ye choung ou BRU, Bru Raikchak Raiksom ni tuiphang rao. Tma hing khe, Bru Raikchak Raiksom United ni tuiphang rao ni kau khe Tipra Motha ni baohha tuiphang rao Reang are khe ba Bru msong rao ni drao yag naima no choungnai kroi. Buai buai se Bru baithang rao ni sahka wo kau saphihmo nuh yag ou. Abo ni baoh ye Bru baithang ni aboiso are khe ba future le oksom se. Je waiha ya waiha le naislehmung ni bthai nuh yag thanngnai se. Bodei kheno Bru Raikchak Raiksom United ni tuiphang ni mkhu dei kau mkhaih ha. Nrao ni bkha ni kau le tma comment khe lai di. Bodei nangmo kautma si ya no si yag nai, khna ya no khna yag nai, akhe nuh ya no nuh yag nai ni baoh ye choya ye krungphlai tong di chini Smai TV bai. Khakchang ha. Bru Raikchak Raiksom United Bru ni ong ye chung Bru ha Autonomous District Council saimo ni tini lai thanngnai yo chung 31st December wo keha Honorable Governor sir ni thing yo chung memorandum submit khe ha. Abo ni tini yo tanoi katui tui ong ye thanng ha. Abo ni se tini yo chung Bru, BRU, Bru Raikchak Raiksom United ni Central Executive Committee form ma khelai ha, bo. Are baoh ye, chuaknai bai simo ni bthai no chung phnuh nai hing khe, bo chini Bru Autonomous District Council no chung buskang wo chung joi khe nai ba panda wo ang joto sara Tripura wo chini Bru jati hing tongnai rao ni sahka wo bo kau no ma kchai mi se. Tma mi simli je chakri khenai bai je nuh ye tongnai ba, chung bsa jora wo tola chung no khuikhlai ye tong yag. Chung simli. Are baoh ye, abo simo no chung buskang wo tuikhlai ye chung samung tanglai sna hing ye, aini joto Bru jati yo tongnai takhu mkhu rao ni sahka wo ang ma kchai mi kau se bo.